Lang. Hulaan mo kung anong inumin to. Ano to pre? Brad, Royal. Ha? Royal. Tama. Oh. Okay. Buksan ulit po. Sumisingaw na naman. Gusto mo ha? Cook to pre, Brad. Coke? Tama. Itong pangatlo. Ano to? Masarap to. Masarap to. Ayan o. Oh, may flavor yan. Oh. Parang ano yan? Parang mapakla, Brad. Parang mapakla, parang anong tubig sa ulan. Oh. Pero malangsa. Malagsa? Hindi, may flavor yan.